Ti napalabas. Imawag ni Direktor Minno ken Santiago ket binilin na tinaud-udi. Amapanda agwanawan iti pagdaangan ni retired General Amadio de Guzman ngem sinurot ni Barbelia iti nalimed. Nadlaw met ni Minno daytoy ket pinanggep daytoy ayaw-awan. Imawag ni Amadio de Guzman ket kiniddaw daytoy ti panagsarak da iti maysa a restaurant. Ket kita adtoy tituloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Isla Verde, final chapter. Dito'y programa tayo. Tres Valientes. Itaya pa'y umawan pa'y di kasinarap ko. Tiamok kat ni Vasquez tinamat batin. Namkelata nagparang ni Guzman. Anya nga ti pangkep day jay ariterado a general. Ison ti maudi iti Big Five. Kunak no kaudyanan ni Vasquez. Namsan gayam. Kuna ni Sir Santiago. Mangbilin iti mapanagpaliiw iti balay na. Nakigdutak iti kalata panagparang dayjay adi Guzman. Imigat mo tibiyag na. Isungarod langan tinabat-bati kadag iti Big Five. Duadalangan ke ni Sir Santiago anabati itik sigod agropo da. Anya nga ti plano ti awanan pa yun. Nukas ano. Iso ti pangaramatak ti paltog ng regalo kanyak ni Sir Santiago. Ni Barbelia. Ipagarup na nga tajak na siputan. Abay nga ta kayat da kasurutan. Gapoken di Guzman. Sabagay awan mo't nga tati dakas nga tapan da kaniya. Tres Valientes. Nag-training kayo, idiosto. Yang adu pa'y ti kabala kadiyo kabalan. San nyo nga mo no anya atalaga ti kabala kan kinatawak. Pawan mo ten ni Guzman. Kumusta ti maingal a right hand? Ken trigger man ni Santiago Valiente. No kasta. Siga ni General Amadio de Guzman. Kunak no saan ka nga umay. Pumanawak kumaytayan. Yes. Sabali ka di tiro pati ang amuma General de Guzman. Direktor Minno. Isumot lang nga naturad tinakan mo ngagparang niti publiko. Weno kaadwan tita. Idinto tamom awanted ka. Sa anak ang nagbalin a general. No nakulneta, direktor. Anya ti kasapulang kanyak. Agganat kalaunay. Agordera kiti mainom. Ket uminom ta. Bayat ti panagsarita ta. Sana kon nga mininom iti nasangar, di Guzman. Really? Ada ka din nakakatkatawa itimbagak. Lukas ta.
Dakkelan nga agpaiso tinagbalbaliwang. Direktor Minno. Tunggal ta. Adakar bengan nang agbalbaliw. Wow! Nagmayaten adenggan. Well, saan kan? Akontraan iti dayta. Taamok ang may samet laan dayta awagas yo. Amang kalog. Iti dakas nga aramid. Iti apom a Santiago Valiente. Asumang kaulag. No dagita lang ti bagam. Sana ka interesado di Guzman. Kalma, amigo Minno. Saan ka kumanga agpungtot? Noan niya tirantam. Ibagamon. Bueno, tangay agganat ka. Sige, ibagakken ka. Dumngeg ka nga rod, ana imbang. Peter, anya ti makunam iti offer ko kada kayo. Iti apom, ani Santiago. Kaya't na kami akasosyo kan Sir Santiago. Kasta nga rod, Direktor Minno. Negosyo? Anya kita ti negosyo? Awanen pasikot-sikot. Droga. Kahit mga asawan general, saan ka kailangan apnag, iti kinabaknang mo. Ti pensyon mo. Isukat mo pa iti dayaw, inunagan mo, iti pirak. Among ka di, Guerrero. Palpaltugan dan, dagiti sobra, ti singpet na. Nasapsapa pa'y nga alaan ni Lord, ako nada. Dahil ka dilang ti bagam kanya, General Di Guzman. Kaya't ko nga idanon mo ken Santiago dayta. Sige. Ngem ti may bagak. Saan nyo kumaapagkadkadan? Anya itan o saan miya kayat ti Giant? Dakdakkel ngem bagiyo ti panagbabawiyo. No diyo aklunen ti Jaya, Direktor Minno. Basta. May isa ka di da ito ya blackmail, Di Guzman. Saan? No anya ti imbagak. Aramidak Guerrero. Kaya't mo asawan. Saan ka kailangan apnak, iti kinabaknang mo. Isukat mo pa lang ti dayaw mo. Kas itinako na kita yan. Saan kayo abot-bot ngayon, Direktor Minno? Ngayon laglagi pa. Adda igam ko nga alas kontra kada kayo. Ken Santiago Valiente. Oh. Kasta ka di. Kasta mo ti bagbagat General Guanzon kanda dumapaya kakadukayo. Ngayon niya tinapasamak kadakwad nang runakin Guanzon. Saan dak nga ipadpadaken kuana? Saan na kami blackmailan akas tama diyo? Ta saan kami amabuteng iti orayas. Amok akabailan nyo dayta. Gaputa inarami diyo kadagiti kakaduayo. Amok nga adupay laeng ti pasurot ni Santiago. Ngem saan kayo met akabuteng? Anya nga rodita? No kayat mo, itam di pa nagpinatas ta. Relax, Direktor Minno. Sa anak-anak isinarakan kakas kabosor.
Ngamkit di. Kayat ko nga agpis tayo kada Santiago. Kayat ka ang makadwa iti negosyo. Ni Leoparda. Kaslay so dahi ito nagpamarang waitress. Excuse me, sir. Ada ka di amin nga order yo? Yes. Don't worry. Oh. Sige, sir. Masiri ba talaga na kitang kakabsat? Napauli magka, Director Minno. Kunta ka mong ti apong. Kat ibagam kan kwa na ti jayak kan kwa. Sir. Awagan daklat tano, dapay ka sa pula nyo. Excuse me. Sige. Anya, Director Minno. Okay. Kontagak ni Sir Santiago di Guzman. Good. Urayam ti awag ko king ka. Idanon ko ti pangadeng ni Sir Santiago. Timanaw dan, Dolfina. Wen Leoparda. O sige, mabantay matan. Wan. Ni Barbella. Adalaang dita. Sumarunon day jay. Uray dang kalmino kan back up tayo. Good. Anya tinapasamak, Leoparda? Sa bali ti rupan ni retired Amadeo de Guzman iti ladawan anak hitak, Dolfina. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napamaskara ti retirado at general. Kasto ka di? Wan. MD na mo. Naalaak iti lantawan babaan ti video ti candid camera. Ngaday ti barukong ko. Okay. O sige, Dolfina. Agsubli tayo kanon na di opisina. Sige nga, Rod. Anya ti panagkunayo? Iti anya, Barbella. Iti nagsaritaan da ang kalmino. Kanday jay aritirado a general. Dayta ti may sa asaludsod anas kan amasungpatan. Naisa niyo karon ti Santiago Valiente. Nawatin na ti Jaya yo, General. Wen. Kaya muna ka talaga ang makisosyo, tirantag. Anak. Ngayon di kinapuno na. Saan mo, General? Wen. Kaya't ko lang ang anawaya at nagtignay ang mangungaw kadakwada dito'y rabaw ti daga. Apakay ramanan ni Director Minno ken dagiti Tres Valientes nga anak ni Santiago iti sabali a babae. Ay talaga ti panggapyo, General. Kas na ko na. Amok ti aramid dayjay a Santiago. Agraman ni Director Minno at triggerman. Kaya ti usawan, General. Kailang iti na Jaya, Director Minno. Wen, amok ti aramid da. Ngem, sa anak apa atiw kan kwa na. Rumbang lang, General. Sa anak ka nakadano ni ti kastoy akasasaad ko nukko nangak. Amok, General. Sige, mapantayo ija rest house. General. Ado ti kayat ko aplanwen tayo. Maipapan iti panang likidakan Santiago. Agraman dagiti pagtangtangsit na Tres Valientes. Wenno triplets nga anak na. Awan, General. Ija iti pangituro nga mitilugan. Ket kayat ko nga grambak tayo. Di wow, General. General. Patsek namin asaan apagkedkedan ni Santiago Valiente ti Jayak. General. General. At nasabali anang ibaunak ken turo. Iso asikapay lang ti agbalin a right hand ko, kirat.
Awan, General! Awan problema! Dahil ta tinagsaritaan, Mizar. Anya? Awatin nyo, tidyayan na apa nagkasusuyo iti negosyo? Kasta. Kasta ka di, sir? Awan, sir. Mawatak. Sige. Matungpal, di panggading nyo. Awan, sir. Bye. Anyang nga ti panggap ni Sir Santiago. Tay manamong iti jayan ni retired General de Guzman. San ngagsigsigurado da jay retirado. Tasan mingay kan iti gundaway na makapagtignay kontra kada kami. Nakawag ka man, Director Minno. Naimbaga dama, General de Guzman. Kasta. Anya tayo ita, Director. Inawat ni Sir Santiago di Jaya o Kenkwana. Really? Wen, General, nilumsyak kanulatan di katransakyo. Saan ka diya sumangpet? Umay, nilumsan ka mono kaano, General. Sige. Urayag ti isa sangpet na. Ada kami, Direktor. Bueno, ada tayo amin na ditoy. Kahit ko amamuan nyo ditoy. Nang runa kada kayo, Tres Valientes. Yes, Director. Yes, Director. Nasken launay amaamuan nyo. Noan nyo ditoy. Anya day ta, Direktor? May papan ka diti, Anya. Huwag nga paiso, Direktor. Anya ka di day ta? Bueno. Kaya't ni retired General Amadio de Guzman ngagsusudakan Sir Santiago iti negosyo. Anya? Inawat ni Sir. Tapno makapagtignay tayo kontra kenkwana. Oh. Agpampamarang daya retirado a General. Sabali tiro pangararamatan na ita. Wan, Director? Kat naalaak iti video. Talaga dayawag ti kinalibtak yung agkakabsat. Masapol lang nga galiptak tayo. Numako na awais at tao ti target tayo, Direktor. Okay. Kahit ko makita, dagiti kakadwa tilangan na ita dadya General Amadio de Guzman. Okay. You partner? Please. Ipabuyam kada kami tinaalam a video ni retired General de Guzman. Ita. Amo yun kakadwa ti sabali aro pangararamaten dadya retirado a General. Apa yanas kang ngaramidan na ti kasta, Direktor? Nalawag. At dakal kaluman na amadi nga aramid na. Precisely, mga sis. Direktor. Kaya na asawan, kabuteng natibukod na nga aniniwan. Ito kami kami nun, General. Hanya kami tinapatag. Ngay pag-ayo ka na kami. Bueno. Pagsasaritaan tayo ita no kasano at imbugan ti puwersa ni Santiago. Apakairaman dagiti Tres Valientes. Wano triplets nga anak na. Kanday jay Director Minno a right hand. Kan trigger man na idi. Nakasagana kami, General. General, nakasagana kami. Kas nakunakken ko na. Adda kanyak ti alas kontra ken ko na. Iso asaan nanto amabalin apagkedkedan ti jayak ken ko na. Hanya karot karamitin tayo, General. General.
Dumngag kayo kanyak. Ket agsagana kayo. Ken adda ti talaga amang poste kadakwada. Nasken amaamuan tayo amin at tignay da. General! Dumagag tayo! Agad! Papagayam, tenggen intun bigat tituloy ti makalawas apakasaritaan tayo anapauluan. Isla Verde, final chapter. Dito'y programa tayo. Tres Valientes.